Prohowui zingkum 2026, 16 Sunday khare, rāzangkahai saikorali kum thangwui salam khami eina ngasoda, nathumwui wuklungwui ningkachāng Varena ngahānkāmida, seihā ngahānkākhami kala sokhami atam sāranu. Church wui eina kashā khani ithum hi sāuke. Sunday school va maleimara kha mizinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Church wui WhatsApp group li khangayāva mayāngngaira, kha makathei leisākha, ishi teenage camp tarik 6, rākhara tarik 6 eina haophok 10 eina tangda hi Pilgrim's Prayer Mountain li rungmikida lei. Hi mipawui registration lupā 500ne. Hi ichichāwui Sunday school ojābingla mikāpaira, kala hili church compound hili tarik 6 thang chi zatkasāra, chieina pung 12li church compound li rāshungserlu kaji hi chitheikhamina. Orlung Kaping, son of Reisang Kaping, Kampha Somtang, awui kathara shepsā chi rākhara January tarik 6, ngathor pung 6:30li khuira. Card la makashungla leisāpai, chieina shimkhurna member katongali seihā eina ringkaphā hi rāngarumser khavai saklāk eina singhoda lei. Ukhrul Wanphun Shanao Longwui kum thangwui fasting, ishiwui church li, church wui timing khangachā pung 7:30li khuikida lei. Chieina Shanao Longna rāzangkhangai katongali ngahoda lei, rāzangkhavai. Aruiwui teenage camp chili mangrābingna khuirāki kaji ichichāwui otpung chi khamkahai sāda, ichichāwui Bible, ichichāwui pen, ichichāwui notebook, kala bedding, kala toiletries bing hi khamyur lam kaji hila katuida remind kasāna. Ningshilāka. Khorumshili rākasipkahai khararnao sāna, shitkasang khangarumva, nathum saikorali Happy New Year wish sāda. Aja hi ina Bible text akha pāshokpamra. Thuikahai chi malaihaolu, kachāma chi machukmajāmialu. Yanglu, ina kathara ot sādalei, shokmamāndalei kaji matheimala? Ina lamhāngli chānrei akha sāra, siwukli kong longngasakra. Zingkum kathara hili phaikā sangkhangasaka Vareli, kala khaksui sangmida ringkhangasaka Vareli masotmisa. Ajawui program hi ina teokha chitheika. Thanmi hi tangmila chithang ningdalei. Kala ajawui message and Lord's Supper kākida khalei hi ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Doctor Muthotmi Musa, Executive Secretary TBCA na sāmira. Chieina ithumna haophokwui seihā, haophokwui laa hi 494 hi, To God be the glory ji hi choir na thānda sāmiranu, yarina khayāshi eina nganingkasai. Kala hiwui haophokwui seihā hi ithumwui khararnao khayāshi kapaiya Deacon Leima Hongreina sāmiranu. Kala hiwui thichangli pastor wui atam leira, chieina ina mangningkāmirala ishiwui yaohom Johnnyna awui atam chi khuimiranu. Ara yarina khayāshi saikorana sāsa. Ningshira, masotra. Saikora mi phungki kaji ithumli kasā kavāli khamataiya Varivara. Kumthangla nana khuirāmi kho. Khare kachangwui Sunday ngathor atam, Varivara nali khorumkhavai, kala ithum nawui pheisinli hāngsanglaga, mining shongza khamashung khangarong eina okthuikhavai zatke da, arui ngathor nawui khorum shimili lākā kahaiya khararnaosan katongawui tungli, lāzangkahai mipui kachiwui tungli rāsomilu. Wuklung eina nali malung lingda seihā sāda khalei kapo saikora nana shāmida lei. Makathei maleimana, makashā maleimana. Kala morei kaphunga ithumwui wuklung hi latlui latluida Varivara nawui mangāli hāngsanglaga, kathara, khamashunga, kahāng khanganā, shitsangtit kajiya mi akha ngasālaga, okathui hili okthuida leilaga, Varivara, shimkhur ranu, ramnao ranu, church ranu, society ranu, khamashung khangarong eina katomlaga, Varivara nawui ming tekmateikhavai, kala nawui kaphaning chi, kazingramli nana kaphaning sāda okathui hilila shokranu kajili, kakatoma shitkasanga mi akha ngasāda mashun makhui, leilāk eina manglāwui pangshap chi samkaphanga ngathor pung atam ngasākhavai rāzangkahai ithumli lumashanmilu Varivara. Kala Varivara, nawui makhavāta awor, manglāwui awor phākakhuiya samkaphanga mi akha ngasākhavai, Varivara rāzangkahai ithumli kasak khalei laoda church li marārar sālala, athum kachivalila, member kachivalila, kharam zatrapai, shimli pamrapai, hospital li leirapai, Varivara nawui lumashanli shikhami chi tāshungmiserlu kaji, ithumwui mirin kashinakha okthuida leilaga, chiwui thili nawui wungram chili vāki kajina. Chiwui vang eina okthuida leilaga, khamashunga, kahāng khanganā mi chi ngasākhavai, Varivara nali wuklung eina, khamor eina, khamashung khangarong eina hāngphatlaga, shongza zatvākhavai, kumtharwui haokaphokwui Sunday ngathor, Varivarali ningkashi khamiwui seihā kasā kapo, kala khangakao saikora Varivara nawui lukhamashan pamli kakhuimilu. Arui ngathorwui teilāk eina ithumli message miki kaji speaker wui tungli Varena ngasomi. Kala program li zangkahai miphu kachivali Varena ngasomi. Hithāda church li singkakā eina ithumna wuklung eina Varivarali ningkashimilaga, Proho nali samkaphang ngathorwui mirinli atam ngasāserkhavai reikhamataiya, ithumli huikhamiya ngatangkhamiya Jishuwui ming singda seihā kasā. Amen. Ithumli kumthar khuirāmihaiya Vare awui mingli. Hallelujah. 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 Ithum kumthar mida kumtharli kasanghaira. Zingkum mathanlaga mirin kachama chili maringngasā kaji hāngngai. Varewui lukhamashan khami pheisin chili ithum hithāda rāda leilaga, kala khalei pam china, kala leida khalei pam china, Varewui paokharā khon nganākakhui eina ithum saikora khalatta Vareli hāngsanglaga, Varewui mangāli makhamathā khuiphungda leilaga, leida leilaga, ana samphangmida kumthar mirin kathar ringda, Varewui tekhamatei ithum phongshoka mi akha ngasāsa kaji hi zingkumwui khare khokharum atam hili, kala khare Sunday ngathor atam hili, yarui saikorali chi vaoshokngai kasāna. Arui ngathor church na saklāk kahai ot panglaowui vang kachiyam tharan, ngalang zālāk sālala, mayā khamiya, isi association wui mashan khare, Ojā Thot, ningshilāk haira, Thanminala hānghaira, arui ngathorwui paokaphā ana khuirāmira, kala phonna propazing sākila ana singrāmira, ojā kala shimkhurli mayākhamiwui vang, kala rāngarumkhami chiwui vang ningshilāk haira kaji hi church wui shong eina hāngchiphun khangai sāna. Seihā sākhavai maram khalei khalei, kharei sāda ithum katei masāranglakha January li kapharābing vang ithum seihā sāmikhavai sāsa. Chieina January kachāng kapharābingna kachiwui khalei pam chieina khanganingkāmilu. Ishiwui laa thanmibingna birthday wui laa chi sāngarumhailaga, ina Bible tuikum akha pālaga seihā sākhavai sāuke. Job chapter 36 wui verse 11 chi pāke. Job chapter 36 wui verse 11 chi hithāda kapida lei. Athumna kahāng nganāda ali otram ngathāakha, athumna mirin peida khavāt maleilākla peida okthuiya. Varivarāwui kahāng nganākashap pangshap ana sangmiranu. Kala awui kahāng nganāda awui otram ngathāhaowada mirin peida khavāt maleila okthui ngasāranu kaji hi nathum saikorali somi kasang tuina. Varivarāna ungshungmiranu. Seihā sāusa. Ot mangā leilada zingkum mirin atam kasei sangmikahaiya Varivarā, nana khamiya zingkum atam mirinna khuihailaga ring kaji mirin pava iwui ningkhānna da ringthuikahaiya mi mangasākhavai ithum saikorali lumashanmilu. Matuimeida January kachāngli pharāda khalei athumli arui nawui sokhami ngakaomida leilaga athumli mataimeida Proho nana kaphaningmilu. Nana khami atam pung saikora nathishurda nana ungngasakngai chili ungda, vāngasakngai chili vāda, pamngasakngai chili pamda, sāngasakngai chi sāda, phaningngasakngai chi phaningda, machukngasakngai chi machukda, zingkum karan karing hairikla matheimanei. Kha ringkida khalei zingkum hiya mirinwui vang nali nganaimeikapta kharinga, kahāng nganāmeikapta kharinga zingkum sākhavai Prohona lumashanmilu kaji hi nali chān kharānei. Naming tekmateimiranu, katei maleiluimanei. Phasā khavaiya akha sāda kongli kapai chinala Proho nana khangakmilu. Kakhanang kakazā leida leiakha Proho nana lumashanmida, chieina Varivara shaishi pamlaga, khanang kazā pamlaga, okathuiwui pamli pamda nawui ot kasāli mahapkhano ngasakmialu. Kashai kashakli kaphum haoda yamshok khavai machukda leiakha, Proho nana kashinon shokmilu. Shaiphā kānna sālala, Pamhailaga phaningkakhui, machukkakhui khikha maleila leida leiakha, Proho, akachang chi khikhala da nana tamchitheimida, nali kangkhuida, nana kashimeng shokmilu. Okathuili pheikar singhailaga, ngapathailaga, kongluihailaga, ngasotnaoli ngashanvālaga, kakahao mang eina ringda, ning riklāk eina leida leiakha, ningpam wuklung Proho nali chikāhaowa da, ning avengkong kahai, ning kakhalem, ning khanganungla, Proho nana kasamphang ngasakmilu. Jobwui lairikli hāngkahai, pāmikahai, athumna nganāda vātda khalei mirin ringda khalei hili, chitemkida khalei chiva, Proho nali kahāng khanganā hina da mayāda, atam kachida ithumna seihā sāda, nali ithumwui akhon shāmi ngasakngai hithāda, ithum kachiva kala langmeikharda nganingda khalei athumnala, athumwui khon nali shāmi ngasakngai chili langmeikharda, nakhon nganāda kharinga mi apabing sāranu. Saikora hiwui vang mi kachungkhana rithui sālala, ot mangā leikhuiya da mirin kaseisang khamiya, khala katei masāngasakngaila, shapra da chisingngaida khalei chi horzakta sāngasakngaiya, lumashan kathā Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Pumthali karsang atam sokida, Varena sāmikahai saikora chi shānkhuilaga ningshi khami atamna. Ithum wuivang seihā sāpaisāra, khalattawui vang chili ringlaga ithum seihā sāsa, chieina ngarumpai khavai, Monshang, Raleng, kala awui shimkhurna, naongarāli, arihāngarāli, arazāli, shimkhurli, kasā khavā chidali, tacham taram eina, Varena naorāmikahai chiwui ningshi Vareli phongshokda lei. Kum akida khalei zingkum, Varewui lumashan khami alungli, tacham taram eina luishit khavai, arui ngathor, yarui ashangvana seihā sāmikhavai poraokida, ithum chiwuivang seihā sāmikhavai sāra, Monshang Raleng family alungva. Hāngkahai chi nganālaga, ithum khalattala ningkhui kapai, kachukkhui kapai leida leiakha, ithum chiwuivang seihā sākhavai sāsa. Shimkhur matina, Vareli maram ngaraichai, aming masingmilu, chiwuivang eina aming masingmina, Vareli khantopi khuiraida lei, kala shimkhur vang mati chiwuivang ithum seihā sāmira, kala shikha yaokhuida, Varewui lumashan leishi khami alungli, tacham taramda yaokakhui samkaphang chiwuivang, arui ngathor, khantopi khuirāda lei, ithum chiwuivang seihā sāra, kala ma, Portamli Varena lumashan mikahaiwui vang, MA li first class eina pass sākakhui samkaphangwui vang, Miss Ngarorshon Shaiza, daughter of Wungnaoyo Shaiza, alungtangnala, Vareli ningshi phongshokda lei, kala Varena mayāngasak chiwuivang, Varewui pamli ningshi azak einala khuirāda lei. Ithum hāngkahaiya marambing chiwuivang, ithum seihā sāsa, ina chiwuivang seihā sāda leilakha nathumna kapuming chotlu, kala kathara pam hina seihā kasā atam hitharan, nawui ningli phaningkakhui, machukkakhui, rākashung atam chitharan, na chiwuivang seihā sākhavai atam sālu chi hāngkhangaina. Hanbutli khuirākahai saikora hi, Varena tharmida sāvaimidanu, shichinkida khaleiya, ithumwui pheipāngla tharmida, Varewui lanna da, chekchinda, kashada shingkashap pangshap nathumnala pomilu, hiklattanala pokhavai sāki. Ithum saikora hāngkahaiya marambing chiwuivang seihā sāsa, kala maram katei yaruili mahānglila, seihā sāngapai akha khani leida lei, hi chiwuivang khonda, ngarumda seihā sākhavai sāki. Seihā sāsa. Atamna, pungna, nganing zathaoda, chiwui alungli ithum nganingkān kahai maningmana. Kha Prohona nganao rākhamina. Them thangmei haoda, sākhui tei haoda, sākhuida ithum hithāda leida khalei maningmana. Kha khamasaiya, Khikha makhaningla, acho, ngalei, ngalei sāluihaokida khalei ithumli, naming tekmatei khavai, nana ngarānkhami alungli, phārikhami alungli, sākhami alungli, nganaokhami alungli, haikhami alungli, ithum hithāda khaleina. Langso khavai, kuikharek khavai, ina nada hāngkapai khikha maleilākmana. Ngareiunglaga sāmikahai chiwui vang ningshida malammana. Kapāli kha mayangkhaila ngaraichāda Prohona sāmi. Hanphutli nana sāmikahai chi ningshina haira da katongkhana makhuirāsālala, ithumwui khalei pam chinava, Varivara, nana sākhami sāhaokida nali ningshikhami chiliva khipākhana makahānga mi maleikaranu kaji hi nali chānkharālāka. Khaningsang kathei, machuksang kathei, theivā kashap, khalat khalatta masola, masot chi nawui haokida nali sokatheiya mi avāva sākhavai. Ningshi khangayi chiva na sāhaokida nali ningshiya da hāngkathei mi avāva sākhavai. Lumashanmi phunglo kaji hi namingli seihā kasāna. Kui mashun zangda khalei pam china, khalei pam hili, khala atam kachā, apam kachā chili, nali kui mashun zangkida khalei kachivawui kakahao, Proho nana shungmilu, na maningla katei maleimana. Na theisera, na sāshapsera, na apam kachivali leiya. Ungshungmilu, naming tekmateimiranu. Monshang lei, Varivara, preighar khamashangli, naongarā khanganaoli, arihā ngarā rāzangda aring ngarā samkaphangwui alungli, Varivara, sānapnap, vānapnap, tācham tāram, chingri vali eina, Varivara nana kumbai mihaiya kum chiwui ningkashi nali mihaira, ma nana khuimi phunga, sākhami china lāka. Varivara na maningla katei maleiluimana da nali hamsang haowa da, preighar mi khamashangli lumashanmilu. Preivawui kakahaoli, gaharawui kakahaoli, Varivara katom katheiya avāva sākhavai lumashanmilu. Arihā ngarāli, naongarāli, aring ngarāli, shimkhurwui leili, shikai kakaili, tantak changkatāli, Proho phaningmiluishitlu. Shimkhur matina nali leikashi hanphutli shākhi sāluikhavai, nana khuikhami ngasoda atam apam khamathā khamiluishitlu. Zingkum tantak changkatāli, leikhalonli, katam kashili, ot kasāli, Varivara na makhormialu. Varivara, kazing ngavei khamong shoda, akala thāda ngapak thuikahai tungvāla, horshon horthai kaji nawui khor china hormida, mik eina tangda makhayakla, Proho nawui mikyan chi yangzimichingda, Varivara kala shākhi eina makānmilu. Hanphutli khuirāda, ningkashi mida, athumna shānkhuida khuikharā china, ithum kathāla ningkhuiluishitda, ithumla namingli masotmiluishitke, naming tekmateiranu. Shikai chi ithumna kaiya, Proho nana kaikhangasakna. Kapong khayang eina yorkhuiya, ithumna ngākkapamwui vang maningmana. Kha ithumna pihaisālala, Proho nana reisang, reisang khangasakda, tācham tāramda yorkakhui samkaphangna. Ningshilāk haira. Hanphutli khuirāda khalei Proho nana khuimilu. Nana reisang, reisang haksangda mayonmida, kakhao ungshungkhami, shānkhui ngasak kahai chiwui vang ningshiya. Tekmatei ngasakluishitlu, Varivara lumashanluishitlu. Namingli ithum masotmiluishitke. Pohai saikora ithum kahaoda kharāmeiya. Ungshungmiki kaji Proho na maningla katei maleimana. Ungshungmilu, naming tekmateivairanu, naming tekmateivairanu. Katam kashili mayāngasakta, MA li first class pass sāngasak kahaiya Ngarorchonwui vang ningshilāk haira. Makavāda Proho, ngarormiluishitlu, mataisangmiluishitlu, ngarumsangmiluishitlu, chuimeikap kaji chila tāshungranu, kakahao pam chila vāzangranu, khikhala chila khipāna khi shaprakhala kaji alungli, nana ithum saikorali sākharik hailaga leida leilāka. Nawui vang ringra, nawui vang okthuira, masot mikhami china lāka, lumashanmilu. Ningshira Varivara. Phanit phanao, zingkum atam pung kathāda thuihaokhala ithum matheimana. Nawui lumashan leishi khami alungli, ithumli phanit phanao ringphālāk eina kachangmihai chiwui vang ningshilāk haira, naming tekmateimiranu. Phungkabingna yaruili ringphākhavai da kathaila, rikachangla, pikhangaila, kasikla, kasāla da nawui mai yangda khāngkahai Proho ngalāngman, aremman imana kaji chi na maram sāda ningnungranu. I kathāwui tuihān, chānhān lāhān makhamatheina khanangkahai leida leiakha, malai kashap, pangshapla Proho nana kasangmilu. Nawui kahāng nganāda, nawui ot sārā kakharik saikorala ngavātailaga, nawui otram khangatha chiwui khamathān chi sangmiluishitda, nawui otram khangathali ngachang kazat maleila, nana mayāmida khuirāmiakha mangāshong muivāluishitdala. Arui ngathor, ithumna khorumshimli rāda khorumpam sālala, Varivara, khorumshimli marākharara athumwui khalei pam chilila, Manglā Kathara china machinmida, nawui shimli kharāwui khangama khangayam athumlila phap katā ngasakmilu. Thāda rālaga thāda unghai maningla, nawui shimli rāda khalei ithumbingnala ringchithei chida, nawui shimli kharāwui khangatei theida, marākharara athumbingnala kharā samkaphang sāranu. Kakhanang kakazā, khangashei kachot leihaoda, mangahākharar mina leida leira, khangpamda khalei mina leida leira. Proho, nana lumashanmilu, nana khanamzimilu, nana raimilu, nana vānmilu, nana ngahānmilu, na matakhak kahaiya sākashapa Proho chilāka. Khanang haoda, kazā haoda, doctor wui pamli vāhailaga, doctor nala okathuiwui ari arai eina sālui kapai maleiluimana, Varivarawui pāngmangli khaleina da hāngkahai, kazāt ngahāzatda khalei ithumwui mila leilākda lei. Kha chithāi chi sālala, Proho nana lumashan leishimida, okathuiwui kathem thangkhamei, sinā lupā, ari china vātanghai sālala, nana lumashanmida nawui matakhak kahai chi, nana sākahai chithāda, sāda khalei chithāda, sākida khalei alung chili sāmiluishitda, shimkhur chili, kala church li, akashida lumashanmiluishitda, kakhang mathotmilu jo. Manglā chungmeidana, nali nganai ngapapda, nawui leishikhami, khararchan eina kashā maningla, mik eina kachungkha theikahai thāda, akashida nana kathei ngasakmiluishitlu kaji hi, Proho, khanangda kazāda zatda khalei athum saikorawui vang nali chānkharālāka. Aja chukmi rukhuina kazāt ngahāzatda khalei, kakhanang kachot eina rai sālala, Varivara kakhanang sikaphā eina malatung ngasakla, phasā phāsek eina shimkhurli ringkaphā eina latung ngasakmikhavai Proho nali kapona. Awo Shaizana chotlāk eina leida khalei atamli, Varivara nana lumashanmiakha phaningsangkhavai makhalei atam hitharan, na lumashanmilu kaji hi kahaoda nali chānkharālāka. Shimkhur sheba kasāngkha sārāhaoda ritlāk hairara, akashida khanamzimida sheba sākashapla shimkhurli Proho nana kasangmilu, naming tekmateimeiranu. Maming singkharara athum saikoralila, Varivara shimkhurwui darkar sāda khalei lanla, mila, kali vāyangmikhala jila, Varivara hila chila da kahaoda lei chiva jila, Prohona i chungmikahai masāmakho. Na nganaichāda yangmikho, lumashanmilu, naming tekmateimiranu. Kumdar khuirākhami eina ngasoda khanuithotbingwui vang teenage camp sākhavai atam khuirāmikahai hili, katom kashap ithumbinglila Prohona nana pangshap sangmilu. Vākapai, manglā khipākhala, manglāwui zatkhang china mayāmaranu. Kha Prohona ngarumshanmida manglāwui zatkhang chili vāzangda, kachangkhat nali samphangkakhuiya atam sākhavai lumashanmilu. Nao nganuilaga zatran tamchitheilu, kharar chitharan chiwui eina mayāmara da hānghaida khalei, kachangkhat nali samphangkakhuiya atam sākhavai lumashanmilu. Camp chili sharuk khuikida khaleiya, manglā kachiva, ojā kachiva, tamme kachiva, apong kateng thāda sharuk khuikida khalei kachivali, manglāwui rai sāli Prohona nana kasak sāmilu. Singyatla, singranla, apam chila, Prohona nana tharmida samphangmida, nana mingmilu, naming tekmateiranu. Na china lāka, katei maleiluimana. Saikora hiwui vang, kakhao kayākha leida khalei ithumbingli chānrā khangasaka, Proho, namingli seihā kasāna. Ayarwui eina nana thānungmida, phanit ringphāda ungzangkhuilaga, zatthui ngasakkahaiya athumwui vang ningshilāk haira, ningshida malammana. Tacham taramhairanu, ot mangā, sākhangai horsakta sākakhuiya mi avāvang sāranu, tamkhuiranu, shikhuiranu, katamnaobing tunglila, ot phāzatda khalei athumlila kakahaowa ungshung zingkum sāranu. Ara Sunday zangkhui phungda, tandak changdaokida khalei hili, shongzang khuiluida leida khalei hili, nana chipamkahai apam chili pamda ot sākida khalei ithum kachivalila, Prohona leiya da, nali yangmamanda, nakhon shāmamanda, nazat theimamanda, nana karlu da, kar chiteida khalei pheichon chili ithum karka. Nana singlu da mida khalei ithum singkhuika. Ithumli lumashanmilu, naming tekmateimeiranu. Saikora hiwui vang, masotla mimida mikhangasak, khangakaola sāmisak haoda ngakaokhangasak, kala ithumwui kachihān saikora khuirākhangasaka, ya da lumashanmi kathāna pemting kahaiya Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Haophok seihā sāmi kahai, kala ara kachikat khuikhavai sāsa. Kachikat laali PL number 185, Our Best kaji chi sāsa. Kala kachikatwui seihā hi ishiwui deacon Moses Tingkhaina sāmiranu. Chieina choir pāshina thangmiranu, kala yarina pamhaosa. Ushers pāshina lan shaimihaosa. chigat kahaila nawui vang sāsāsa. Kumtharwui khare ringkhalui zimiksho kharā khami Avā Varivara, nali ningshila mararmana. Nana mikumo ithumli kachichāwui talent ngateiteida milaga, Proho nali otram thamsaka. Proho, kachikathāli ot kahakla sāngasaka, kateola sāngasaka. Kachikathāli leilon sāka, kachikathāli sukui kui ngasakdalei. Kachikathāli lui vāsanglaga, yada nali saikora hi masotmi khavai masāserdalei kaji ithum sānkhuilāka Proho. Ningshi, nana mida khalei talent chiwui athishurda, nawui rao kachungkhana aja khare apā thang chili, Proho nali ningkashi khuirā khami, nawui sharuk khuirā khami saikora hi Proho nana thei, lumsan leishimida nana khuimilu. Sukei einala, pheisā einala, haning hanna einala, kala apong khangatei einala, khuirā khami saikora Proho nana khuimida athum saikora tungli nana sorormilu, lamtaimida samphang ngasakmishitlu. Eina ngasoda Proho, aja khaoli nana mida khaleiya shanaolapa teolāk sālala arui offering khaoli sangmida nawui wunglam apsang khavai nali chigatmida khalei saikora hila Proho nana tharmida nana sāvaimida nawui wunglam apsang vairanu. Proho ningshishi haiko, nana mida khalei, ithumli leisangasakda khalei saikorawui vang nali ningshi. 2026 year, Proho nana somida, otpamla mayāsangmiranu, sukuila chungmeida mayāsangmiranu, kala hanhing hanrā saikora hila Proho chungmeida samphang ngasakmida, kasāngna ringkaphā zingkum ngasāngasakmilu. Nawui wunglam otram thuva apong kachungkha laoda, Proho nana hikathā dakakhai pangshap, nawui lukhamashan leikashi hi shimkhur kachiva, miphu kachivali rāsangmilu da sāsādalei. He Proho, ithum saikora hi nawui shanaolapa mang nali kachigat maningla, nana mida khalei himang kachigat maningla, ithum saikorawui wuklungla, mirinla nali chigatshap khavai, Proho nana mi kachivali nawui manglāna ot sāmilu. Nawui manglāna ithumli phaningkhui ngasakmilu, machuk ngasakmilu, nawui ming thingda sakvai. Chigat khalan saikora hi nana khuimida nawui wunglam apsang vairanu. Saikora hiwui vang kharinga Proho Jishu Khristawui mingli sāsāda pona. Amen. Ojā Moses la ningshihaira. Ara Bible kapā hi ishiwui deacon Kuira H.A. Awasana pāmira. Kala hanphut laana hymn number 343, There Shall Be Showers kaji. Yaruina ningkada sāngarumda choir thānmida. Kala hiwui thili administrator wui pāngli misanghaora. Chieina program ishi khuimikahai saikorali, kala aruila khuivākida khalei saikorali Varewui sokhami sāmilo kaji hi hāngkhangaina. Chieina ishiwui Bible pāmi hi H.A. Awasana pāmiranu, chiwui thili hanphut laa hi There Shall Be Showers 343 chi yaruina ningkada sāngarumsa. Bible pāngarumsa. Psalms number 11, laa mashing 11, tuikui. Khangarongabingwui minkhavai. Proholi ina nganingra. Pāngao thāda kathumli yāmhaoda, nana kathāda kahāng khala? Kala yanglu, makaphā kasābingna malākhamda tangkhamang atamli khangarongabingli kapkida lei. Kala shimphung sākahaihaiakha, khamashungna khi sāthuikhala khala da kathāda hāng khala? Proho awui kathara Vareshimli lei. Prohowui wungpamkhong kazingli lei. Miwui naobingli amik eina yanga, kala yangkhali theikhuishapa. Prohona khamashung khangaronglila, makaphā kasālila chāng yanga, kala khangashaoli malung kachānga chili ningkachāng. Makaphā kasābingwui tungli ana meithā eina mayon rota ngasakra. Khangachee siphan zingrot athumwui pengkotwui yar sāra. Khikhalajila Proho khamashung khangarongna. Ana khamashung khangarong otshakli ningchānga. Mashun eina kasābingna Prohowui zakmai theira. Hi Varewui kharinga tuina. Hallelujah. Khrista ming eina rāzanghai saikorali Happy New Year. Ringkaphā khamathān, shingri kahai, mangā khavā, athei khamatheiya, ot kasābingla, haiun phungla, lairik tambingla, Varivarana sokhami manga eina, ot manglā kakhui, pass kasā, kala ot kasā kaphābing samkaphang, promotion samkaphang zingkum, khamataiya ot manglā kakhui kachivali Varena sokhami zingkum ngasāranu da, saikora hi Khristawui mingna rimeithuida vaokashokna, pammise. Ithumli kasā Avā Varivarali ningkashi masot saikora khamina. Aja hi zingkum 2026, 2026 wui khare Sunday. Khare Sunday hili hikathā, mathā atam, Prohowui paophā shokkhavai hāngkhamli ningkhavai samkaphang hi ringphā kachangkhatna. Ithumna leikashiya Yaokahaoma pamli maleimana. Ana thānda Yaohomchonna, ithumna ningtonglāk eina apam chila khamiwui vang eina ningkashi kachungkha leidalei. Arui apam hili rākazang saikorali, kala chili masoda ishi phungyoga leida khalei service hi, program hi live zatda leihaoda, seihā sāwui eina apam ngateida lui eina ngarumda khalei saikorali Prohona sokhami samphangda, Varivarana yangkhongli phasāla manglāla rarkasang samkaphanga atam zimiksho sāi. Ithumli Varivarana somida hikathā khamathā zimiksho samphang masoda, zingkum hi ngarānkahaiya iwui nawui resolution tarākha leira. I aja hi sāngai da. Machukda khalei chi ungshungkhavai nawui pheipan, machukda khalei chi ungshungkhavai nawui shimphung khi leikhala matheimana. Kha rimeithuida nana aja sāngaiya da machukda khalei chi ungshungkhavaiwui pangshap samphangkhavai Varivarawui tui leihairala kajiva hi i ngahānngai. Shimkhur kachiva, mipho kachiva, kachichāwui sākhangai Varivarali ngataohaira, pohaira, khi sāngai, Varivara hi milu da pohaira. Kha chi ungshungkhavaiwui pangshap samphangkhavai Varivarawui tuina chi pheipan sālaga, shimphung sālaga vākhavai zingkum hiwui theme, text maleirang kaji leisākha, ajava leihaosa. Shimkhur leihaira, makhalei leisākha, ajakum Varivarali mayurda ot mangachili, ot mangakhuili, i hili pheipan sāra da Bible text akha, Varivarawui tui hina pheipan sākhavai, shimphung sākhavai, chapter verse kapangkhuilaga, chili ngaheolaga, chili pheipan sālaga, shimphung sālaga, ot mangakhuira. Chieina, kachikathāla maleirangakha, ajava leisāhaosa, phākhuilaga Varivarali chikathaosa kaji, Vare katongali chi khangahotna. Ringphānai, Tangkhulwui, Manipurwui ava church, Mother Church li maninglaga, zingkum hiwui khare Sunday hili Prohowui paokaphā ashokkhavai da atam khami hi, i khalatta machuklaga Varivarali ningshida ngasoda, hikathā privilege chi katongawui vang sokhami ngasālākra da, yes, i shitsangai, chiwuivang seihā sāngai, machuka, arui ngathor hangphupli nganingda, athang pāshok kahaiya Psalm number 11. Varivarana awui raoli, awui ot mangakhuikhavai kasingkahaiya otpam chili nganingmamānlaga, Prohowui raolina kachot kachāng samphangda khalei mirin chili Proholi ngakaoda, ali yangdalaga hamkasang atam eina ngasoda, arui hi paokaphā pharāngai. Chiwuivang eina, Psalm number 11, laa mashing phangā akhali pheipan sāra, kha Prohowui tui ithum ngarumsangkhavai ngarumsanglaga, Varivarali yangkāda pangshap pokhaira. Sāsāsa. Leikashi Avā, ithumli nana nawui nao sākhangasak vang, nawui miyur sākhangasak vang, nawui kapangkakhuili kazangli vang, nali masot ningshi. Khami zingkum, kumthar, 2026, Varivarana somihaira, khuirāmihaira, ot mangakhavai ngarānpinghaira, ithumli pangshap sā. Proho zingkum hili, hi ot mangā sāra khala da leikahai pam chili, ot mangā chili nganingshapkhavai pangshap samkaphanga pokhuiya atam sāda Varivara hāngphupli nganingda, nawui tui Paokaphā hi hāngshoka, naonao pangshap sāda. Nganāda khalei, nganāda khalei katongli, Prohona matuimida, nawui yangkhun sākatham apung, zimiksho sāsāmilo. Saikorali vang yangkāda matangkhamiya, Jishu Khristawui mingli. Amen. Aja, iwui mirinli, nawui mirinli, Prohowui nao sāda, awui nao sāda okathuili kaphā. Nali hānglu, ili hānglu, shānda makhuimara. Chiwui tungli, nana ringda khaleiya mirin pheingarnali, kachot kachāng kaphangda khalei, kala nali kasuirāda khalei, kachungkhana shānda makhuimara. Katonga chi, ringkaphāla, ringkashila, ithum mashān masi kaja, kaikhava ringkaphāla chungmashānkhuira, kaikhava ringkashila chungmashānkhuira. Arui ngathor nathumli Prohowui paokaphā khuirākhavai khamashungli khuikahai tui hi, Laa Mashung thāda akhawui kachung chi. Hithāda shashili, if the foundations are destroyed, if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Shimphungabing chi sākahaihaiakha, khamashungabingna khi sāura khala? If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Tui hili matuimi. Shimphungabing sākahaiakha, sāshimānhaiakha, khamashungana da leida khaleiya, na khi sāura khala? Na khi sāthuk khala? Nawui sākathuk khi leila? Tui hi ajakum pheipa tākhavai hi i ngasum chapkhavai Reverend Mukhui tui. Chiwuivang eina, hi kapā tharanli hi Davidwui laana, Davidwui tuina. Ana chotnāk eina yangkazat atamli, matailāk eina ashaona, awunga Saulna, ali rengkazat atamli, ali machinmibing, awui advisors, awui machinmibing, ngasotnaobing, idao, nana zatda khalei, nana ringda khalei ot mangā apam hili khāngda khalei hi thaolu. Kaphungli yāmhaolu, chingri yāmhaolu. Kachikathā apamli, ringphākhamei apam apam teolu. Hili khānglaga zatda khalei khiwuivang khala? Atam pāhaira. Kachot kachāng, nali khaleng zanglaga yangkashena, nali shaimida, yangkashena mahomkhuimida leihaira. Na kali yāmhaora khala da kahāngna. David, Varivarana leishināk eina awui nao kasā, kala awui ot mangā khuikhavai thaonu mikahai David. Wungpam makhuiranglaga, ashao Saul awunga, ana ngahomlaga sāthatkhavai kasā atamna. Chotnāk eina kharing atamna. Hānghai thāda, kachikathā apam yāmalaga ringphānāk eina awui ot mangā sāda khalei kachikathā sālaga pamhai kapaina. Kha Davidli yangkālaga, leida khalei ngasotnaobingwui, yangkashebingwui atui chi shālaga, kala awui phāmeira da kachikathā machinmibingna, zathaolu, hithāda mathāmana, nawui vang maleimana, ara yangvāakha, nana chihānhai maleimana. Da shaowai eina tangda, nali kharomda khaleina. Nawui mirin khuikhavai, nawui khokha katonga yurlaga zatda khaleina. Na apam maleimana. Safety nawui vang, nali kankhavai apam kali leila, nawui kazat kakā katongali rimhaira da hāngkhanli, Davidna ngahānda tangsa. David khalattana, iwui leida khalei situation, iwui leida khaleiya, iwui pheikar hiva, yangkashena, kala awunga eina tangdala ili ngahomda khaleibing hina, ili hiyākha chotda ngahom sālala, iwui vangna rālei. Iwui vangna ali kazang, ali kharing kaji hina iwui mirinna da Proholi yangkālaga ali hamsangtik kaji, kachot kachāng rāngda khalei katonga chili ana yanglaga ngasharvālaga, awui kachot kachāng katonga athumli Varivarana theiya atamna. Awui kachot kachāng kachungkha chi ana yangvāya, ngasharvāya, theilāka. Awungana unghaomda lei, awui raimi katonga chimlaga ali unghaomda lei, a theivāya. Awui pangshap, awungawui pangshap a thei. Kha kachot kachāng katonga chiwui kānvālaga ana khangashan tharanli, hakkhameiya Varivarawui pangshap ana thei. Chiwuivang eina Varivarawui rao china hāngda leiva, Davidna thangkachida awui kharing kharak katonga chi, kachot kachāng chi phaningvālala ana khi ngahānkā khala, "In the Lord I take refuge." Awui lungli, awui miktāli, ana ngashan tharanli, ana kathei chiva, kachot kachāng chili hakkhameiya Varivara leikashi, kachot kachāng chili hakkhamei chuikhameiya Varivara protection chi ana thei. Kala ana hānga, Proholi ina ngalingkhui. Hi awui Psalm number 11 hi kapā tharanli, shimlungabingna sākahai kachamhai tharanli, kaihai tharanli, khamashungana da machukda khaleina khi sāthu khala da mibingna kahāng tharanli, ngahānkada. Psalm number 11 chi kapā tharanli, John Piper na kahāng, hi kapā tharanli, hina khi tamthei khala jiakha, leida khalei Varivarawui tui hi manglāwui thukkhameiya, pheipan khuikhavai, shimlung khuikhavaiya, thukkhameiya Varivarali khangarumma mirin khuikhavaiwui apongna. Hina iwui wishong yāshong mangā kala kachot kachāng kachungkhana khuinamai sālala, Varivara leikashi chili yangkālaga, awui lumashan khami chili yangkālaga, mangachikapaiya Varivarawui lunghār chili ngayinkhuikhavai ngarumkasang apongshap. Joyce Meyer na hānga, kachikathā kachot kachāng okathui hina nali rāngnamda, nali nawui phasā mirin chili shaiung shaivāda okathuina nali ngakhonungda vāsālala, Varivarali katheiyabingva Proho chili yangkālaga, shitsang mangacheilākla, khamashung khamarong chili, Proho iwui mirinna da kāngkutlaga, kachot kachāng kachungkhawui eina nganingkhui kashapva pangshap samphanga. Hi nana leishilāk eina singkit kaji, nawuina da ningkhamachānnabing chi tātunghai sālala, shimānhai sālala, Varivarana nali leishiya, Varivarana nali atam kachingli miyurda lei phanikhui kasāna. Kala Prohowui miyur khami, makānkhami, ana Varivarali yangkālaga kazatwui maphā mataisangsa. Proho mangāli arui Varivarana somi kahaiya awui raona hāngkahai, ili mibingnava yāmhaolu da hānga. Kha iva Proholi ningkhuida lei. Kala mibingna hānga ili, nawui shiklungabing, nana chihānki kajibing taisera, maleiluimana, na khi sāthukda da kahānga. Kha iva iwui Proho leida lei. Davidna ngahānkāya. Arui atam tharanli, Varivara mangāli ningtonglāk eina otram khangatha, awui naomayara, Prohowui rao Davidwui mirinli, ana misang kahaiya, ana hamsang kahaiya Varivarali miyur zatlaga, yaruili ngahānngai. Aja Davidwui mirin thāda kharinga, na mirin sāsāpai, i mirin sāsāpai. Ishi state, Manipur state hi fail sāi. Ishiwui hi yangakha, Manipur state fail sāhaoda, ina thangkha MLA akhali samphang. Kathāda khala, dao, ot chi masāpaimana. Manipur State hi MLA kaji mai, ot khikhala maleimana da ngahānka. Awui leida khalei kachihān shimānhai da ngahānka. Iwui ram hili MLA bingna ot masāpaimana. Ina sākhangai papa hithāda ngahānka. Longrao, longrei, longkhang, nganuhai, leida khalei akhu, awunga, ramnao society bing nganukda lei. Church kaimokda lei. Leida khalei shakul kachungkha shimānhaoda lei. Ngasotnaobing, ili mayurda khaleibing, nana chihānda khaleibing kachungkha hila huida maleikhala. Tangkhulnao, officer shokda khalei yangakha, miramli ngashanmalaga, ishi yaongai yaongai. Khare atamli officer, office li zatharanli, mai lemlakte, ye Imphal li rālai. Imphal wui office kahak tongva chi, i khikha matheinglākla zang. Atam tharanli a hima, Tangkhul thāna. Katonga Tangkhul thāna. Ara, kachungkha office li, iramnao thāna. Akhava chi iram kachungkha. Shokda khalei, IAS pass sāda khalei yangakha, post kahak shokda khalei yangakha, result khayāni, Tangkhulnao rimarālāk eina akha khani. Kachungkha mashokthura, khani vāla ni hai Tangkhul dang. Mibingna hānga, ara atam hi Tangkhul mathānsai. Kha ara Tangkhul atam maningmida, i khanāli hāngsang, i di, i di chothaowa sa. Ara Tangkhulwui atam maningmida hānga. Atam hi Tangkhulna phungsai. Ara nawui atam kumaira da hānga. Ili yaokha maringphāda lei. Chithāda Varena, Tangkhulli Varena atam mida mungsai, thānsai, ili yai. Ara Tangkhul maningmida mashungrala. Ishi kali vāsei to. Iramnaobing, iramna chihānda khalei, khipāli yangda khalei, nganuhailu ko. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Nana machukda khalei, nana chihānda khalei chi shimānhaiakha, sākazamai kathāhaiakha, na katharana na machukda khalei, Vareshina. Mother Church na. Manipurwui khare church na. Manipurwui Vareshi shok kharena. Amei kharar thāda okathuina da hāngda khaleina. Khi sāda khalei. Tui hina ini tarākha matuimihaoda achi. Iwui shimkhur, nawui shimkhur. Nawui ringda khalei. Kharing kharakli, kachot kachungkha samphangda. Kakhayā tungli mayā samphangda khalei. Nana kachikathāli chihān kasā, tākhokda leihai. Naongarā kahāng makhangarā, chungmeihai. Nawui business, lui khamā thei makhamathei. Nana, nali mikahai ngasotnao kachungkha china nali betray sāhai atam. Nawui samphangla, masamphangla okathui atam. Nali mina maluishilaga, nawui sākhangai masāla, nali ngateohai atam. Nawui promotion masamphangda, na chihānkhangai maleimada, promotion samphangkhavai ara government li sālapte. Political backup maleiakha, masamphangmade. Pheisā maleiakha, masamphangmade. Promotion samphanghaila masamphangkapai. Nawui khanukli ningkhaniya. Pangshap khalei maleiakha promotion masamphangmada. Aman kachungkha masingakha masamphangmade. I Tangkhul. Nawui ningli, ot sāda khalei chili. Nana vālaga, samphangranmada masamphangmade, Tangkhul kachungkha, samphangranmada masamphangmade, khiwuivang. Maningkhanei maleithude. Your foundation will be destroyed. Nali maningkhanei chi maleithude. I Tangkhul. Achi, nawui shimkhur, iwui shimkhur, manukhaira de. Hithā atamli, na, Varewui tali, hithāda khuiya. Davidwui kachot. Awui kharing kharak katonga yang, shong yangvālala, shong yangvālala, rishida pem khatam thangli, ana Vareli yangkalaga, "I take refuge in the Lord. I Proholi ngayinkhui. I will take refuge in the Lord. I Proholi ngayinkhuira da ngahānkai. David chonda mayang atam tharanli, awui ning suikida tharanli, mina khamachuk tharanli, kachihān kateili mahaimana, kha Varivarali hai. Kala ana phaningunga, chi phaningungda. Atam akhali Israelnaobing hi rai kapinga sāda thuisai. Kha changkha Philistine, Varivarali matheiyabingna Saul awui khana sāda leilakha, rai kathāna kahakka Philistine Goliathna thānlaga, rālu, shoklu, ili yuishapapa, shoklu, nali yuishapakha, iwui mibing nawui rao sāra da khangasung tharanli, Saul kala awui raimi khipākha mangasungmara. Philistinebingna Varivarawui naona, naomina da leida khalei Israelnaobingli khangasung tharanli khipākha maningmara. Saul awungla nukte. Chitharanli David, naoshinaova, yaokahoma David, vālaga ina vāra, i vāra, khikhala jina iwui Prohona. Varivarawui ming masāshimānmara. Proho leiya da, ana Goliathli vālaga, awui miyurli kankakhui chi ana phaningunga. Varivarawui ming sākhamakhao Goliath ali Davidna vālaga, nawui mangāli ina rākhanganinga, kathāda Prohowui mingli rākhanganinga. Vāda, Goliathli, awui khaleiya, awui sārangnao china taptālaga, Israelwui maikhangai. Davidna phaningunga, i yaohomda leilakha, iwui yaobingli shangkhung marān tharanli, ina yui, yur, Israel yurli khangasunga Goliathli ina yui, iwui Proho chi khamataiya Prohona da phaningunglaga, ali ngahomda khaleiya awova, awoma raimibing chiwui khangahom chili chuimeikharda Varivara chi azat thei. Ana kapi, Psalm number 23, ana kapi, Proho ili homkhamina, ina mavātmara. Psalm number 23 dona mayai, ningchāng, kahaowa leishiya katonga mavāhai khamalei, i shimkhurla chi, shimkhur thingsai. Proho ili homkhamina, ina mavātmara. I mangachumana, khiwuivang, awui ngachei, awui khamsui china iwui pangshap. Varivarali yangvālaga, Proholi yangvālaga, ana laa chi kapta. I mirin peida Proho lukhamashanna kaji china i shurda. Katang mangavāla i Prohowui shimli okthuira. Awui ningkhalum chi kapi. Psalm number 91. Davidna kakapina, kaikhana Mosesna hānga. Kha Davidna kapi, iva chi mayai. Varivarawui protection. Iva chiya, pāhaona. Next slide. Psalm number 91. Ini hi pālaga i ningli ringphāna kaji, Davidna awui kachihān Varivarali khamiwui laa hi. Prohowui naomayara china khi hāngla, chuikhamataiwui mayit khavaili kapam, pangshapwui khayurli khangasā machina, Proholi iwui ngayin khavai kala raipan, ina shitkasanga iwui Vare da hāngra. Kachak khaleng kasangawui eina kala kazāt kashi kharāwui eina ana nali kanchokmira. Pheimareng eina ana nali furmira. Kala angachāng zingli nana ngayin khavai samphangra. Awui ningkatong chi shangvei kala shanailuna. Nana ngayāwui khangachee khangachāli kala ngashun malā theikharā chili mangacheemara. Tangkhamangli kazāt kashi yun kazat kala ngashunchong kashimān shoklala mangacheemara. Thingtha nawui malemli rāpida khavai, thingtharana nawui yākha china na malemli marāzirmara. Nana namik eina yangmara, kala makhayāli athum kakhui chitheira. Khikhala jiakha, Proholi nana nawui mirin khavai sāhaoda, chuikhamataiya nawui pam sāhaoda, nawui tungli makaphā marātāmara. Shimkhurli kalāshak marāmara. Kaja nawui kazat pam saikorali mayonmi khavai, ana kazingraoli kasora. Ngalungli naphei maphokpaishina da na athumwui pāng eina nali khāngkāmira. Kazingkhali pharali nana naira. Kazingkhanaoli pharali nana napheizingli naikazamra. Khikhala jiakha, ana ili leishida ngavap haoda, ina ali kanshokmira. Imingli shitkasangwui vang ali ina mayonmira. Ana ili kaho tharan, ina ngahānkāra, ali kakhanang tharan, ina ngasomira, ina ali ngatangkhuida mayāngasakra. Kasāngkha okpeida, ina ali ningyāng ngasakra, kala iwui witkhami ali chitheira. Ningkalum chi. Varewui rao leilakha. Proholi ningkakhui chuikhamataiya Proholi ningkakhui tharanli, iwui mirin nana ngākmira. Hishong hishong yangkashi, hishong hishong phei phut khavai, ili shimānda khavai sāsālapai. Kha chuikhamataiya Proho iwui rai. Prohona hānga, ani leishihaoda, awui mabon kasāngkhala da Prohona hānga. Psalm number 121. Saikora kasema chili ni pingani yangkai. Khamachonli rākhala da maringlaga, okathui kazingram kasāli ni yangkai. Israelli mayankhami Varivara chi mashimānlākmara, kapina mapivālākmara kho. Ana nali yangmira. Nawui khokhavā kachivali yangmira. Achi kala katang ngavāla Proholi yangmira. Proho iwui ringphāna. Davidna awui laa chi, awui mirin chi, chithāda kapilaga Prohowui mibingli shāsai. Mikumoli kachot kachāng ngaphangda khalei hi katang mamān ko. Nawui mirinli thangmeida samphangda khalei natural calamities shokda khalei makhamachuk. Okathuili rot thongra, okathuili kachot kachāng shokda katonga, shokra da makathei, shokda khalei katonga phaninglaga tangkahai mavāmei. Kala nana machuk machuk kasā, sakkashi shokda khalei hi, nana makhaning kasā, maphungra shokda khalei hi, khipākhana hi shokra da matheimana, kha shokda lei. Chimang maningla man-made calamities shokda khalei mikumona shokngasak. Nana shokngasak, kachot kachāng hāngkhamei lei. Iwui mirinli, nawui mirinli, Prohowui mangāli, nawui ringkashi, nawui khongnaila nali yangshitkahai, nawui soknaona nali yangkhalingkahai, nana chihān kasā awo ani, amei, achon, nali ngasungtongkahai makhalei. Nana achikumva ali shaila okthuida phaning kasā, nali rātālaga, nawui mirinli apā china nawui adversary sālaga, nawui vang chot kachāng khami ani ngasālaga okthuikahai makhalei. Leikashibing, ajakum thuikahai apamli chithāda samphang sālala, ajakum na kali vāhaora khala? Thuikahai atamli nawui kaphaning ungshung kathei. Ajakum 2026 na kali vāhaora khala? Prohona hānga, iwui atam chivali ngasotnao sāda okthuida khalei, iwui mi, iwui ngasotnao sāda okthuida zatda khalei nangda, ili shurda khalei nangda. Deuteronomy 31:6. Prohona hānga, "I will never leave you nor forsake you." Nali ina kalikhala mahānhaimara kho, kalikhala Varena mamalailākmara ko. Ina rimira, ina naomira, ina ngasomira, i nawui Prohona. Hebrews li pākha, Hebrews 13:5 li pākha, nawui khavāt kala khaleila ko, nawui lan kānkahai yangla ko, nana lanli kahaoda yong sālapai, khalom sālapai, no. Nawui lanli mataikhamei mi leidalei. I will never leave you nor forsake you. Nali ina kali khala mamalaimara ko, mamalaimara ko. Na ili chihān. Arui kathā. Varivara hi nawui yangkhavā apamna. Nawui rai apamna. Yangkashan rālala, nali nganingkhami chi, lunghār chāna. Shimphung chāna, khangatei maningmana. Nawui ava, nawui avā, nawui amei, avā kharar, ani, ojā, awo, nawui shimphung maningmana. Ma, ana nali chonzak sālapai. Nana ali khangkhui atam mavā sālapai. Kha nawui shimphung chi maningmana. Mi kachungkhana, chili nawui shimphung sāda okthuiya. A leida khaleina. A leida khaleina. Ishāva leidalei, ishāvā leidalei. Matakhak eina Prohona hokhavai atam rāra. Nawui shimphung chi a maningmana. Okathuili, ajakum ot mangā khuida lei katonga chi vālaga, china nawui amei china, achon china, ojā pa china, awo pa china, nashāva, nashānina, naomayarana, naongalāva nawui shimphung sāda leiakha, shimānkahai mavāra ko. Nali betray sāda mavāra ko. Kha kachangkachāng kayākha rālala, Habakkukna hānga. I chi pānga. Habakkuk chapter 3, 17 to 19. Habakkukna hānga. Khararlongna awon maonlala, drakhālongna mamatheilala, olive heiwun maunglala, luili zat mashoklala, yaoshimli yao mazanglala, seishimli sei maleilala, Prohowui mangāli i mathānchingra. Huikhami Varewui mangāli i ringphāchingra. Vare iwui, Vare Proho iwui pangshap. Ana i phei chaowui kathak thāda sāmi. Ana ili kachichui pamli zatngasaka. Proho iwui ringkhavaina, iwui shimkhurna. Jeremiah, kachapa mara, weeping prophet. Jeremiah, chapter, Lamentation, chapter 3, 20 to 26 pākha. Varivarana kashi chiva kayākha phākhala jiakha, Varivarana kakashap chiva thang ngathor kachida tharchingda leisai. Ngathor thili alu kamachak tharda leisai. Ngathor thili langmong mawat makhui ngayā mashunglaga chuk machukla kachot kachāng katonga china shiranglaga nanlaga okthuida nachartai. Ngathor thuikha, awui lukhamashan leikashi chi tharchingsai. Varivarana leikashi, awui ningkatong, awui miyur khami chi khangkachida nawui vang tharda chingsai. Proho iwui shimkhurna. Chiwui vang eina i ali ngaraira, chiwui vang i ali chihānra da chapchat kathumwui, moda khanina azing pāda, Varivarana kahāng chi marān, chapchat marān, Jeremiah. Leikashili, Varivarana mangāli marān hānghai hiva, marānwui eina chila. Hi marānwui kachot awui eina chila. Hi iwuina, iwuina. Arui ngathorla mida, Isaiah marān hānghai chi. Iwui pāngai ko. Isaiah 40. Varivarana mangāli 26 wui eina 31 da sung pāsa. Isaiah 40:26 azing pātāsa. Namik kachuiva yangtālu, kala yangkhuilu, hibing hi khipāna sākhuikhala. Saikora sākashok kala chukkhui kahai, athum saikorali khangachāwui aming eina hoi. Kaja ava yangkalaga, kala pangshap akha eina tangda notham. Khi sāda hāngkhala, O Jacob, kala matuikhala, O Israel, rowui eina iwui shongfa sākhinhaira. Kala iwui mashun iwui Varena matheimithura jila? Nathum matheirangla? Nathum mashārangla? Rohok katang makhavai Varena, okathui ungkashung vākashungwui kasā Avāna. Ava kakhanang kala khavāng mavaimana. Awui theikakhui maphākhuirarmana. Ana vānhaibingli pangshap mi, kala yang makhaleibingli pangshap mi. Mayarngalā eina tangda khanangra kala vānra, kala khanganuiyabingna yang tānhaida pongluira, kha Proholi kachihānabingna pangshap samphangluira, athumna khalang thāda angachāng eina yongtāra. Athumna yonglala makhanangmara, athumna zatlala mavānlāmara. Varivara iwui shimphungmana. Vānhaimang ho. Yaronlabing chothaimara ko. Kha Proholi kachihānabing khalang thāda yongtāra. 2026, nawui shimphung chi khipākhala? Aja ithum zingkum kasā rātharanli, nana machukda khalei ungshung khavai, nawui kharing ungshung khavai, nawui shimphung khipākhala? Thuikahai atamli ning kachot, nawui ningli chukakharu tarākha leihaoda khananghaola, maishihaola, othum minahaola, kaphaning ungshungthula. Ning makathum tarākha leihaoda, mina nali manushāhaoda, chak masāhaola. Nawui shimkhurna nali nothāhaola. Nawui masotnaona nothāhaola. Nana shitsanglāk kahaiya naprina nali maishi masāhaola. Nawui shitsang nana nali maishi masāhaola. Inao mayarna, inao alāvana ili maikang masāda machukda khalei, nali maishi masāhaola. Leikashiya Proholi khangayanabing, Proholi shimphung ngasābing, khamakang alung hardali shimphung ngasābing, kali khala nali manothāhaira ko. Nawui shimphung mateklākmara, kala Khristali kazat tharanli, Varivarali khamateili nali furormida, kachot kachāng kayākha leilala, Khristana rāfurorkhami manga eina, na kachot kachāngna khangshapra. Jishuna hānga, okathuili kachot kachāng tarākha rāra ko. Na mirinli tarākha rāra ko, maphangra ko. Kha theilu, kala ning haklu, hi ngarāhuilu. Ina okathuili yuihaira. John 16:33. Kachot kachāng rāra ko. Kha hi theilu, ina okathuili yuihaira. Jishu Khristali tharātharanli, nawui shimphunga, nawui Jishu Khristali tharātharanli, nawui lunghāli tharātharanli, kachot kachāng kayākha nali khuinam sālapai. Na khaying rinda ringra. Varivarana mikahaiya sokhami, Jishu Khristana ithumli sākahaiya, kala ana kasokahaiya, ili phaningyungda, ina sāmihai phaningyungda, nawui mirinli pangshap samphangkhavai iwui kasā hi, iwui ashee hi, nawui vang longtāmikahai, sākahai da machukkhuilaga, na ini ngasoda chei da hāngkahaiya table hi arui thokhuida lei. Ngarānkahai table makhuiranglakha, iwui shimphunga Jishu Khristana da mayāda, ana iwui kachot kachāng tarākha leilala, ana khangkhuimikahaina. Ali ina hamsangda, iwui kachot kachāng ana khangkhuimida, iwui Phungda khalei otphun ngavenghaora. Iwui otphun ngavenglāka da Jishuna kahāng thāda, iwui otphun ngavenghaora da ali hāngmasang atam kakhui arui ngathor. Chiwuivang eina Proholi ningkashi ngasoda ali kharā atam Lord's Supper makhuiremlaga, Varewui mangāli ana hānghai hi nganāmamānlaga, aja 2026 li iwui chahān khavai, iwui pheipan sākhavai, iwui shimkhur makatei maleimana, kha Khristana da ali hāngsanglaga, ana kakaso sālu da kaso kahai khuikhavai ithum pangshap khuisa. Paulna church li tamchitheida hāng. Kaja ina nathumli tamchithei hi Prohowui eina samphang. Kaja Proho Jishuli yorzat thang ngayā, Jishuna khamui khuida, Vareli ningshimi changhailaga semhaida hāng. Iwui phasā hi nathumwui vang. Hi ili phaningunghai sālu. Chithāda sāda zākhuihaiwui thili thengkotna khuida hāng. Thengkot hi iwui asheeli khalei kathara tuingashit. Nathumna hi mang kachida ili phaningunghai sālu. Iwui kakhalatta nathumna khamui shaida kala thengkot hiwui eina mangda, Prohona marāranglakha eina tangda awui kathi shākhi kasāna. Jishu Khristana thikhami chi nawui vangna, iwui vangna. Jishuna cross li thikhami hi nawui kachot phungkhamina. Morei pheokhami mang maningmana. Ngatangkhami mang maningmana. Okathuili pamda leilakha, ringda leilakhala, Varivarāwui mi sāda, awui ngatangkhami pangshap pang samphanglaga, khayuiya ngasākhavai cross li ashi long sākhamina. Kazingram vākhavai mang thikhami maningmakho. Kha okathuili ringlakha, Varivarāwui mi sāda, awui khayuiya mi sāda ringkhavai ana pangshap khamikho. Jishuna, I kharingwui kashak kazāna. Ili kharā mi chi mathāimara, kala ili shitkasanga mi chi marāchamlākmara. Hi iwui Avāwui ningkachāngna, kaja anaomayara theilaga ali shitkasangabing katang makhavai kharing samphang ngasakra, kala khanao zimiksholi ina ali ringshok ngasakra. Kachangkhat eina ina nathumli kahāng, shitkasanga mi kachiva katang makhavai kharing samphangra, I kharingawui kashak kazāna. I kazingram eina kathā kharinga kashak kazāna. Kachikathāna hi zākha, a katang mavāla ringra, kala apuk apaka ringkhavai ina mili kachi kashak kazā chiya iwui asāna. Chieina Jishuna athumli hāng, kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, miwui naomayarawui asā mashaiakha, kala ashee mamangakha, nathumwuili kharing kaho maleimana. Iwui asā kashai, kala iwui ashee khamang a china katang makhavai kharing samphangra, kala ali khanao zimiksholi ringshok ngasakra. Kaja iwui asā hi shaikhavailāka, kala iwui ashee hi mangkhavailāka. Iwui asā kashaiya kala ashee khamanga chi ili lei, kala I ali lei. Leikashibing, arui ngathor Jishu Khrista cross li thikhami, nawui vang, iwui vang, awui phasā serkhai khami, nawui vang, iwui vang ashee longtā khami phaningunglaga ningkashi ngasoda, Jishu Khrista iwui shimphungna. Iwui mirin ali mirin rārāda khalei kachot kachāng tarākha theiya, kha saikora chiwui eina i ningshapra. A iwui pangshap. Kachot kachāng rālapai, rāra, iwui okathuina. Kha Jishuna hānga, ina yuimihaira, ili rālu. Iwui ot mavenglāka, ili rālu da kahāng shālaga, arui ngathor ithum table li khuikhavai sāra. Khangashālaga khuiki kaji maningmana. Kha Varivarāwui mangāli iwui mirin, Proho Jishu Khrista mangā eina Varivarāwui khangasā mang, chi matamhaila, awui tekhamatei phongshok kashap, awui nao ngasākhavai pangshap okathui kasāna. Ajakum, zingkum hi, Prohona nali kayurmida, mangā khavā, athei khamathei, shiri kahai, khamathāna, kala mikumowui mangāla, rā mangālila, sokhamayiya, sokapaiya, Prohowui rao aksam okthuishappai pangshap rāni. Arui ithumna hāngkasang atam, Prohowui shimphung chili lunghāli khamā atam, ithumna kasā manda leilakha, iwui ngachonmibingna pamkhuira, lai sāmamānlaga, Varewui mingli ina khangahonna, wuklung sākhamatha ngasoda, nawui wuklung kapeo yanglu. Varena nali shongza, nali khangashik, Jishuna nali khangashik ya kachukda lei. Nawui kachihān awui tungli haida leila kaji, lunghāli haida leila kaji machuklaga, lai sāmamānsa. 5, 6, 7. Khomlawui eina 5, 6, 7. Proholi yangtālaga, Varewui Naomayara Jishu Khristana ili sāmikahai, nali sāmikahai khuilaga, lunghāli hāngkasang atam khuisa. Lai sāmamānra, choirbing mang ningtāra, yar pamamānda leilakha, lai sāmamānda leilakha, iwui ngachonmibingna pamkhui khavai mahon. Khrista iwui shimphungna. Jishu maningla katei maleimana. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Shimphungabing tāhaiakha, shimānhaiakha, khamashungabing khi sāhaora khala? Arui ngathor, nawui mirinli chili, kachikathāli, na shimphunga sākhuida leikhala? Jishu Khrista lunghā nawui shimphung. Aja kum 2026, nana ot mangā vāmida khalei, kharā khalei khalei. Ot mangā ungshung khavai khipāli pangshap leikhala? Nana chihānda khalei kharā khalei sāra, okathuili leiranu. Kha saikorawui tungli nawui shimphung sākhavai Khrista leidalei. Jishuna hānga, rālu, ili shim. Ili zam. Nawui ot, Ina phungmika. Nawui ot ina phungmika. Ini ngasozatsa. Jishu Khrista, nawui shim phungna. Leikashi Varivara, arui ngathor, kathara church sākahai saikorali, Proho nawui hoda khalei apam shaomilaga, nali nganaida zatda, nali shurda, nali chahānda, nali hāngsangda, mirin shongza pheikār kachungkhavai pangshap sanglu. Ithumwui ngachaili kachikathā, makhanang kazāna yuihaida, apamli marākasang leila, life li ngarumlaga, Proho mibing nganāda shimli kapam leila, awui kaphā apam chili Varena sāzamilu. Zingkumwui mirin yangvālaga, kathot kachāngna shirem kahai thāda okthuida leila, chili kānvāda, Delhi na khemthāda chili kānvālaga, yangkashap mi ngasālu. Prohowui khemkhami chili ringphā ringyāda, mathānda okthuikhavai pangshap sanglu. Kathara pamli nganinda, Jishu Khristana sāngateikahai, ili phaningkhavai sālu da kahai, kakaso nganāda pamli ithum maraida lei. Prohona horkasangna, nani ithum rāso. Jishu Khristawui mingna. Amen. Arui ngathor, ngarānkahai table, nawui vang. Jishu Khristali iwui huikhamina, iwui awungana, iwui akhavana khamayāda shitsangda, Khristali khangarumwui lungthik samphangngaiya. Kala church li, i Khristali ngarumda ringda lei, shāmchikida church member sāda khaleibing vang, ngarānkahai Prohowui, Khristawui asāna, kala awui ashee. Hi samphangmida khalei saikorali, Prohona samphangmira, pangshap sangmida, ali ringkhangarumwui pangshap china, mathān mareoda mareoda sangmira. Sāsāsa. Leikashi Avā, Anaomayara Jishu Khristana mikumo ithumwui vang rāthikahai, cross tungli phasā serhaida, chotchāngda, ithumwui vang thikhami phaningungda, Avā nali ningshi. Jishu, ithumwui huikhamina, ithumwui akhavana. Ana thikhami manga eina, ali shitsangda khamayā vang eina, ithum Avā nawui nao ngasāhaira. Arui khuida leiya, Jishu Khristawui asā hi song. Sāmathāmilu, iwui kachivali pangshap sangmilu. Jishu Khristawui mingna kapona. Amen. Khuida laa thānda, sāmānda leilakha, chānjam yangmira, ningshi soli. Nawui vang morei phemmi khavai longtangmi kahai haorashi. Ningshida somi. Leikashivā, Nanaomayara Jishu Khrista, nawui leikashi chi phongshok khavai, nana okathuili leishina kahai vang eina, naohaona tongmida, shanrākhami chi ungshung khavai cross tungli thikhamina. Longtangmi kahai ashi ithumwui vangna. Ashi samkaphang saikorali Proho Khristali khamiwui maphā khuiso. Kachikathāna manglāwui kazāt, ningwui kazāt, phasāwui kazāt kazāt leila, Khristawui ashi samkaphang tharanli rairanu. Prohowui kum mashat khami samphangda, mathānlāk eina nali sheba kasā pangshap samphang atam sāmida. Somi. Jishu. Amen. Hi Jishu Khristawui ashee, naowui vang rāngtāmi kahaiya kathara ningkashi. Hi khuikhamang machimana, Prohowui ringkhalui samphangra, awui ningyāng phungli ringkaphā khamathān samphangra. Ningkashi ngasoda ithum khuiluisa. Iwui asā, iwui asā kashai, kala iwui ashee khamang a china katang makhavai kharing samphangra, kala ali khanaowa zimiksholi ringshok ngasakra. Jishu Khristawui asā kashai kala awui ashee khamang samphang saikorali Varivarana somida, awui ningyāng phungli okthui kashapta never sāra. Haokaphā 393. apam zingrotwui eina nali Varena khangarāhai. Rākharā zingkum thangmei shimeilu. Mirin peichaoda Vareli mapamlu. Chi nawui shimkhurna. Leikashi Avā, nawui leishi khami samphangkahaibing, naongarābing nali masotmida, nali khokhum samphanga, ningshi. Akha eina akha seihā sāmingarokda pangshap samphanga, ningshi. Nawui katharabing nganāda Varivara nali ngaimida zatkhavai pangshap samphanga, ningshi. Jishu Khristana kasomhai athishurda, ili phaningunglu, hi sālu da hāngkahai arui ngathor, nali shikasang saikorana Jishu Khristawui asā, ashee samphangda Varivara ningshi. Zingkum hiwui ot mangā kachivali nana thānmira da chihān leilaga ithum maraida lei, nana thānmilu. Arui nawui tharashim eina shokhai sālala, mi kachivawui tungli, Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avāva Varewui leikashi, kala Manglā Katharawui yuikhami chi, arui kala khanaowa tungli kachingranu. Amen.